And you mean one single action figure, Molly X ZOOTOPIA 2 here, and here the collection. Nim trong ban it. This one, Snacker, Gary, and Judy. I want these two, but also I want this also. Snap, Nick. ខ្ញុំមើលនៅលើ YouTube អត់សូវស្អាតទេនេះខ្ញុំឃើញមួយនេះស្អាតជាងគេតែខ្ញុំចង់បានមួយនេះជាងគេតោះមកមួយនេះហើយមួយនេះ3នឹងមួយណាក៏បានដែរ Oh secret one also good so yeah let's see here the details box. Okay, let's see. Oh, I got Judy. Yeah. My favorite girls. Here. It's her. Here the card. Like this. It's her, Judy. Oh, sure. And yeah, come with accessory here, the finger, 2 finger accessory here like this. Oh, chẳng ai đặt thơ bờ tàu bán cái oi bờ tàu muối. Yeah, that's all. And one pair of shoes here. So let's see inside. Here's her. One pair of shoes. Shoe maybe get oil boo now. Oh, silicone like this. It's her. It's coming out. Oh, shoot. Này, đầy bàn chẳng hết này. Chẳng ẩn coi các bạn này. Like this. I thử đầy thử chơi ngày bán like this. And anh ấy I độ trình bán rằng yes maybe yeah can take out. Ooh. Another version of her when take out like this. Oh I was adding like chút I get detail so much detail. Ooh. And her eyes can move. No, cannot move. Okay, chẳng ai move bàn này. Từ lời chúng mình đai trường đấy. So let's see. I put her back again. Okay, here is her. I put her again, back again. And here the shoes. Oh my god. Here, it's her. Oh, sad. Here the details. Okay, đặt chân với các bạn. Nếu như ai đặt đây một lời cho các bạn. Like this. How you mean mini version of her? Figuring the kia gọi là no action. Wait. And đây, she have mini version. Mini version. I got this one. Molly also. And now I have one more figurine. Action figurine here. Oh shit. I'm so upset with this.
ហើយខ្ញុំមាន action figurine មួយទៀតរបស់ Molly ដូចគ្នាអានេះ Powerpuff Girl អូខេ Molly X Powerpuff Girl action figurine ដូចគ្នាមានដៃមានដៃជើងមានដូចគ្នា here ប៉ុន្តែដូចជាអានេះយើងឲ្យវាឈរបានបាច់ចាំប្រើ stand ទេគឺវាអាចឈរបានតែបើសិនជាបោះPowerpuff Girl អាចឈរបានដូចគ្នាគ្រាន់ថាយើងគេមានឲ្យ stand មួយទៀតនេះដើម្បីដាក់តុក្កតាយើងនេះរបៀបនេះទេអូខេហើយឲ្យគាត់ឈរនៅលើក្តាររបស់យើងហ្នឹងទៅហ្នឹងបានដូចគ្នាអូខេបើសិនជាយើងអត់ចង់ឲ្យគាត់ឈរទេយើងអាចដាក់នឹងបន្ថែមជំនួយហ្នឹងទៅព្រោះ action ហ្នឹងមានន័យថាបើជើងពីរវាអាចឈរជាប់តែបើយើងលេង style ជើងមួយចេះហេវាអាចនឹងបាក់ឈរអញ្ចឹងគេមាន stand មួយតែ snap អានេះគឺអត់មាន stand ឲ្យទេវាមាន stand ឲ្យទេគឺយើងត្រូវធ្វើវាឈរធម្មតាអត់អាចឈរជើង style អីក៏ថែជើងបានទេឬក៏យើងអាចដាក់ឲ្យគាត់អង្គុយបាន it's okay. Yes, today I have this one but I want a snack girl one Gary I want a Gary but no I didn't get her but yes not disappointed because I got a Judy also my favorite girls stronger proud girl here okay នេះបតោយើងអាចដាក់បានគេនៅលើក្បាលនេះគេមានបន្លោះឲ្យយើងដាក់ដែរអញ្ចឹងយើងអាចដាក់បាននេះ like this but ខ្ញុំគិតថា figurine នេះពួក action នេះមានន័យថាដាក់បតោទៅអាចនឹង not safe អាចនឹងឈូសជើងឈូសដៃព្រោះដៃនេះអត់សូវជាប់បានទេប៉ះអីមុំអាចនឹងឈូសឬក៏ខ្លាំងបន្តិចឈូសហើយអញ្ចឹងមានន័យថាវាអាចនឹងយើងទិញមកសម្រាប់ដាក់តាំងនៅក្នុងប្រអប់បានតែបើធ្វើជា key chains maybe no cannot no safe not safe here I have only this one okay I have only this one bye